Shalom hors manginang, paju pangusihita di partangyang atta di Bodarion, ima di minggu pa 20 dung Trinitatis, turpu di Jamita di partangyang atta Bodarion, dibuat sian kitab Jakobus bidul 5, mamuka sian ayat 12, tolas ayat 10 lalu. Turpu di Jamita, boy meta jaha anon di kolom deskripsi, manang tajaha di Bibel tabe, songon ma penjelasan di khotbah. Jadi amanginang turpu di Jamita ta Bodarion, taringo tu tangiang. Didok di topik ni jamitata di tangi hon debata do tangi yang di naposona. Ise do na di koran na poso ni debata. Jol masih songo dia do na terguar na poso ni debata. Jadi dunghu jahami sude turpuk jamitata di Bodarion Jakobus 5 ayat 10 laluan. Adong ma opat kriteria na ikon adong di sasahalak asa terguar ni ibana na poso ni debata. Na parjolo halak na soolo marsuppa manang manolon-nolon mangasahol langit manang tano, manang akana asing. Jadi, adi ko do biasa na jolma marsuppa manginang. Biasa na di tikidang porsia jolma di hatana, mulai mahalak marsuppa. Ketika Anda merasa orang tidak yakin dengan ucapan Anda, maka Anda akan mulai bersumpah seolah-olah sumpah yang kita ucapkan akan otomatis membuat orang percaya dengan ucapan kita. Jala, tanghulan gorni di batabe di pangasahon jolmai sonari lau marsuppa. Nunga olo do gorni naturasna, gorni upungna, gorni ianakonna, ipakibana lau marsupha. Jadi kita meninggikan nama orang-orang yang kita pakai bersumpah dan menggantikan tempat Allah dengan mereka. Sahirana terus tu debata mana sila jadina. Didok disi, kalau ya katakan ya, kalau tidak katakan tidak, supaya kamu jangan kena hukuman. Ai takas do pati ni debata na patuluni. Ai hona uhumna do sogut akahala na marsini yang digorna. Allah akan memandang bersalah orang-orang yang menyia-nyiakan namanya. Molona tutudo na didok mi dang pola perlu ikon marsupah hita holan papason rohani halak na ubegesa. Urusan orang percaya terhadap pernyataan kita itu hak mereka. Yang penting kita menyampaikan kebenaran apa adanya. Iru makana manginang ikon jaga do gorniba asa unang sanga martihas. Holan sahali tarboto na margabus hita satu nama tepe nang na lebih persia jol matu hita. Halani jaga mareputasi dan nambah baik kita dengan harga mati. Napa dua hon karakter ni halak na tardok targoar na poso ni dibata ima jol mana martangiang uju mana na porsuk jalan marede uju na maras ni roha uju na di bagasan paru kilon manang pajo ni roha hita murah-murah hita putus asa gabe sai olo ma hita membuat jalan pintas di paingo si Jakobus mamusia tu hita Bodarion asa pitor tapasahat sude holso ni roha ta tu dibata aidang adong na sutara patu pada bata aninna di baheni di batama bahen hapursanmu sabar mahita dina paimai mahon alus ditangyakta namar tangiango na manginang hira sarupa daun songon nama mesan sepanganon di rumah makan manang restoran ya disi hita pesan dang disi ibana torro ikon tai pai maru jala di na paimau kita pos doro hatta na lagi di patu baru si panganan na tapesani jala modolo di dok disi maren de ma uju na marlas di roha inna endei sasitong na panintangun hapursiat do ya manginang. Di bagasan ende, olo do hita pasaton puji-pujian dot hata mauliate tu Tuhan di sude panugun-ugun na di nguluta. Molo lagi persuk nguluta, taingo do martangiang mangidu pangurupiut tu debata. Jadi molo lagi marlas ni roha hita, molo dung di palua hita sian parokilon, ikut taingo do mandok mauliate tu Tuhan ni. Napatoluon ima halak na mangidu pangurupiun sian parhalado ni huria uju na marsahit. Biasanya jolman natongon di bagasan parsahita na manginang pemurado stres apalagi mulusongon na somar na malum sahit na lala polo na marsahit ino makana say godang do jolma na membuat dalam pintas songon marubat tudatu aladang sabar bibana payemaon kasihan ni obati jadi rikos itu do ikon adong nama dongani na mangapuli do na menyemangati akan nama saison asa gira malum asa unang adong pikiran asing-asing manang keputusan-keputusan yang bertentangan dengan agama yang terpikirkan oleh hatinya ya. Jadi adong salah dokter amanginang di tahun sada sia walu warna dokter Randolph C. Beard MD ya ibana makobasi di San Francisco General Hospital Medical Center. Nah di nasar hali di sagi ibana ma 330 pasien na marsa jantung di rumah sakit on dibagi ibana ma 330 hal pasien on na marsa jantungon tu dua horong ya. Horong na parjolo ima halak na marsai jantung alai saya ditangiak kon nakahalak kristen naro mandulu na sida. Horong na padua hon ima halak na sohea ditangiak kon manang martangi yang uju naro dongan na manopet ibana manang na lagi salah na. Ini adalah orang-orang yang
bukan orang pendoa, jarang berdoa, tidak pernah berdoa malah. Mungkin dang marugama, mungkin ateis ya, kita tidak tahu. Jalan melusian dokter, holan ubat do di pasar pasien dua orang sama-sama diberikan obat yang sama kepada kedua kelompok ini. Napon iba nama gumunangan do HP akahala na ditangnya koni gabe malum. HP saru pada obat yang dipakai dokter itu na dua orang ini. Sinon ma dibuat ibadah kesimpulan margogo do HP tangiang na tapasa tutuhani. Jadi tungpe di son situani huria na sa sitong na dang terbatas salat tu pangulani huria mainang. Ale tangiangnya kehadongan Kristen pe naro manduluhi tatiki mersai terbukti doi ampuh meningkatkan harapan hidup sahala na mersai. Ya, taringo tu minyak urapan na dibahas di son. Na jolo memang saya tongondo membuat minyak urapan akapadita manang pangulani huria. On ma di dapol tu nomor saya ditanya kona semalum. Anong do catatan sejarah naman dok sampai 400 tahun dung pernah kok ni Kristus tu surgo setong do pe diulang hala Kristen on. Ale dung lam leleng dung mulai moru hasiat ni minyaki gurang mahala diobati diusapon minyak kabilang malum. Jadi kasiatnya sudah mulai berkurang. Lam dicari kocol mama minyaki. Ujung-ujungnya langsung nari dangi pakai jolma be. Mungkin arong do PPG ada dan torop sadia be nama make minyak urapan. Ai memang dah ada minyaki memang napa meluhun nomor sait. Ale tangiang ni haporsanido napa melupon. Mulut aja hadiah 5 di dalam bahasa Indonesia dikatakan doa yang lahir dari iman akan menyelamatkan orang yang sakit. Jadi tangiang ido napa melupon ndak ada minyaki. Nan apa paton tanda-tanda ni sahala di do napa son ini debata. Ima halak nama nopo tidosana jalan marsi tangiangan. Di doa apostol Yohanes di sada Yohanes sesada ayat walu molo tado naso adong dosata tapa oto do derita jaladang di bagasan hahita hasit tongani. Songo dia do hita mengido hasisan ni dosa molo parangeta pedang sitong dan tigor. Jol mana partigor ima jol mana olo patoruh dirina jalan manopo tidosana. Jalan tangiang ni halak sisonondo na ditangi honde bata. Di paino si Jakobus do hola tangiang ni akapartigor do na margogo tangiang na molo mardosa hita ikut jumolo tatada dosata jalan mangido hasisan ni dosa siap Tuhani. Dungi diuduti mamuse maka nguluhon napatas dia do pandiri bata di pahobar nguluna tulo moni roni Jehova jaladang holan martangi yang tu dirina sendiri bana ala diajari pasal Jakobus do hita asa olo manangnya kodongata jolma on mana digore manginang tanging pangodianon atau doa syafaat yaitu doa untuk membela orang lain. Alai na manangnya kondo na ditangyakan iko do sitong maroha mulo nunga gabe jol mana sitong maroha hita taida masongon sielia manang aha dipangidu ibana tu dibata di pasal dibata do jadina di do ibana di paso udan di do ibana asa turun udan roh udan. Nah jadi si pasato di jamita di bodoh na manginang hola sara do jol partigor ima jol mana mengulu di bangsan tangiang. Martin Luther mandok doa itu sangat berkuasa sampai-sampai ia sanggup menggerakkan tangan Tuhan. Halak Kristen dang boy malua sia tangiang. Ngulu ni halak Kristen ima ngulu na say martangiang. Ay di dok na margogo si tuturo tangiang ni partigor molo di habur juhon. Ale songo dia do parang ni halak partigori. Ima tigor di pakatayon dakke margabus dakke mototo jolma tigor di parange manangnya kondongan na marsahid manang na marokil jala tigor di parrohayon tidak munafik molo marsahid martangiang jala bangin pangurupion sidongan jala manopo tidosana. Jadi una kita masih di martangiang ay ditangihon di bataro tangiang ni naposona songon sala dana na madabu laos tangis mami torgor ni umana do parjuru di gorahon jala pitorodo makna mangurupi bana di sidi begi bana anggo-anggo ni anak nai songon ni manang di bata dang di paso bui bana partigori saya songon uma susah di dalanna. Amin ima jona bui hubagi hok kami mudah-mudahan bui mangurupi di hita nalo para dihon jamita tu pertangiangan. Shalom, Tuhan Yesus memberkati.